Rasmussen Klemannimik ateqarpunga. 30-nik ukioqarpunga. Nuummi inunngorpunga, aamma Nuummi najugaqarpunga. Taaguutera Quluutius oqaluttuassartaa imaattoq Sisimiuni HTX-erluta pinngorpoq. Taamani 2010 missaani Malik Egede, Don Maliko. Taakani aamma GUX-ernikuugami. Taava ilagiillattaasarnikuugatta fitnesseqatigiilluta, igaqatigiilluta, festeqatigiilluta tassa kammageerrattarnikuugatta. Taava taamani aamma John G. Sandgreen tikeraartoq Sisimiunut. Taava Johnny qanoq taassanerpara aqallattaanngikkunik taajullattaagamigit. Taava Quluutiussimik oqaqattaarluni. Taava Malik taanna tigulluartorujuugami aamma taama taasalerluni. Taava firmaliulerama, eqqarsarlunga qanortoruna. Taava tassa paasitikkusullugu uangaasoq. Taava kisianni imaaginnarusunnanga Qulutaq Rosing Kleemann soorlu taama alterusunnagu firma. Taava aamma tassa taama nalunngineqarneruvoq immaqa DJ-tut. DJ Quluutiussimik aamma alterusunnagu, imminut parnaarpalunnarnermut kisimi DJ-tut suliassatut ila suliakka amerlatikkusukkakkit. Taava tassa eventi tulluartissimavara taava Quluutius, taava Quluutius Events. Taama firmamik atia pinngorsimavoq taamatut. Qulutaq nalunngineqarneruvoq DJ-usoq soorlu festertuni qullilersuisarpoq, nipilersukkanillu nuannerluinnartunik appisimaartarluni assigiinngitsuni aaqqissuussami qaaqquneqartarpoq. Suliassallu assigiinngitsut aqqusaareersimavai soorlu ukioq kingulleq juullimi orpiup ikinneqalernerani qullilersuisuusoq. Qulutaq nammineq qulliit sakkortuut ilusilersuisinnaasut ujartortarpai. Oqaloqateqartarluni sorleq Qulutamut tulluunerunersoq. Ullumikkut marlunngorneruvoq. Qulutaq qatanngutaalu Katuami piareersaaleruttorput. Siornatigut arsarnereerpalaartunik projekteqarnikuugatta, projekt arsarnerit aamma laserit atorlugit. Tassani Naleraq Eugenius peqatigalugu projekt ingerlapparput. Taava massakkut una isumassarsiareertaraakka laserit marluutillugit. Aappaa arsarnereerpalaartunik seqersitsisoq. Taava aappaa inup ilusaanik kameraminngaanniit tigusaq seqersitsillugu. Taava taamaammat una projekti isumassarsiaq takkuppoq tarninga arsarnerit akornanni. Aallaqqaammut eqqaassuara una tassa laseri toqqammavigalugu una suliaavoq soorunami aamma nipilersuusiaqarpoq aamma qulliit allat. Kisianni tassa taanna alutornarnerpaaq uani suliami. Taava laseri misissorlugu aallartinnikuuara ukiut pingasut marluk siorna. Tassani DJ-illunga taava maluginialernikuuakka laserit taanna effekti. Taava misissuataarujoorlugu taava pisisimavunga. Taava taanna laseri tassa pinnguarillattaallugu isumassarsiat takkussuuterujoornikuupput. Taava aamma siornatigut suliaqareerluta taamatut arsarneriliorluta. Tassani Naleraq Eugenius suleqatigisimavara. Taava taanna misilittagaqartorujuugami aamma qullilerinermi. Taamaalluta isummagut akuleruteriarlugu taava una projekt arsarnerit tassa taanna arsarnereerpalaartut suliarisimavarput Katuap saavani. Taava taanna isumassarsiaq ingerlateqqikkusukkakku. Taava taamaammat una sana suliarisimavara tarninga arsarnerit akornanni. Tassa isiginnaaginnarnagit arsarnereerpaluttoq laserimiik kisianni aamma peqataasinnaallutik. Soorlu assiliut saavanukaruit ila ilusit computerit tiguppagu, computerit laserimik ingerlateqqippagu. Taava seqersitsissua timip ilusaa arsarnerit akornanniitillugu. Ukua una nivinngaasat aap aamma ataaniittarput. Ja. Ja, tunuani tippersualeruni. Taava kisimi nuisallugu. Molton tippit. Taakku scenep tunuani qernertut. Ja, atorsinnaassuunga. Ammava, parnaaqqaava. Aana. Una ila angineruvoq. Ilaatigut uteqattaarnalaarsinnaavoq Katuami suliaqarluni. Yes. Aa. Taava una ikiortittarnera soorlu aajuna massakkut nukanga, Manu ikiorpaanga. Assut iluaqaaq, qujamasunnaqaaq ikiortittarluni. Aamma allat, soorlu ataatama ikiullattaasarpaannga piffissaqaraangat illortaama. Ukua suliat anginerit tigugaangakkit soorlu taakku håndbold VM kvalifikationerami arnat maani. Taanna suliaq uani annertuugami atortorpassuit. Taava taakku assartorneri, ikkussorneri. Tassani ikiortittarpunga. Tusass stafetti aamma tassani højttalererpaaluugami Qulliillu. Taava tassani aamma ikiortippunga. Assut uani pingaaruteqaqaaq taamatut ikiortinneq. Imminut qasutinnginnerussagama. Kisianni nuannerami ikiorteqarujoorluni, suliaqarujoorluni. Ilinniarpunga Ilisimatusarfimmi, imaattoq erhvervsøkonomi, taava tassani, ja, atuagassaqartuaannarpugut, tiimeqartarpugut, eksameneqartarpugut, ja, semesterikkaartut. Taava saniatigut, tassa oqartarpunga naluara suna saniatigoorinerlugu. Ilisimatusarfik imaluunniit Quluutiusaq Event tamarmik initungaammata. Taava aamma nuunuutitaaqqammerluta. Quluutiusaq Eventimi suliassat amerlatsipiloornikuugamik sanilliussagaanni soorlu ukiut kingulliit. Taava taannartaa assut pikkunalaarnikuuvoq soorlu juunimi VM kvalifikation håndbold arnat unamminerani. Tassani ulapinninni ullut taakku iluanni aamma marloriarlunga eksamenerpunga. Taava, ja, nuunuutitaaqqammerlutalu. Taava soorlu ullut taakkunani pikkunarsinnaavoq sinnakilluni fokuseqqaannaavilluni, eksamenimukaraanni ingerlaannaq 4 timer eksamenipallaraarluni naammasseriarluni ingerlaannaq suliaqariartoqqilluni unnuk aatsaat angerlarluni. Tassa nassaariniarnartorujussuuvoq, qanoruna piffissalerniarikka. Kisianni aamma una konceptinnut ilaagami tassa una firmami isumaa. Uanga pisinnaanngikkuma, uanga aqqutigalunga sulititsisinnaavunga soorlu qullilerisoq, nipilerisoq, DJ, ja, arlaat. Taava taanna assut iluaqutaanikooqaaq. Soorlu juunip aallaqqaataani eksamenerama ulloq taanna 4 timer eksamenertussaallunga eventillu marluk ingerlattussaavakka meeqqat ulluanni. Taava qujanartumik tassani sulititsivunga arlalinnik. Taava eksamenereerama toqqaannaq suliartorlunga. Taakkoqarsimanngitsuupput, tassa eventit taakku immaqa ingerlassimasinnaanngikkaluarpakka. Taava assut qujamasuttaqaanga sulititsigaangama. Taava Taakkua pingaaruteqarsuarput uunga Qulutiusoq Event suliaqaraangama. Qulliit amerlanerulaassapput. Taava qulliit. Taakku batteritortut. Taava una mobilimik attavininniaruma. Mobilimik uunga attavinikkuma qullinik aqussinnaassuakka. Tassa assigiinnapajaarpara taakku LED-stripsit taamatut appimik aqussinnaallugit. Kisianni ukua batteriqarlutik silamiissinnaallutik 16 timer atasinnaapput. Taava qalipaat tassa taama toqqaannarsinnaallugu. Aamma spillelistiliornikuuvunga qalipaat ingerlaarujoortillugu. Nipi malissinnaavaat imaluunniit aamma qullilerissutit professionelit taakkua atorlugu aamma aqussinnaapput. Tassa uku atussavakka ilai uunga seqersillugit arsarnerit qalipaataannik tulluarsarlugit. Kisianni aamma ilai atussavakka nalinginnaasut imatut. Taava kamerap saavanut ersarinnerussagamik inuit. Soorlu uunga ilippat. Tamaana ersarinnerullugu. Taava pinnga laserimik inuttai ersinnerussapput. Aamma nipilersuutit højttalerit maani siaruarlugu inississavakka surrounditut nipeqartilerlugit. Taava nipilersuut ingerlaarujoorumaarpoq qanoq inuppalaartoq, inuippalaartoq. Siulleq lasereq tassa una, unarleq. Mikinerulaarpoq, sakkukinnerulaarpoq, aajuna sakkortuneq. Taava una sakkukinneq uunga kameramut atatippara. Taava kameraminngaanniit bærbaarimut ingerlavoq. Taava bærbaarip iluani softwarep tiguaa. Taava takusinnaavarsi. Aana. Taava taanna ingerlaqqippoq, USB-kkut ingerlavoq. Taava LAN-kabelinngortippara takinerusinnaaniassammat kabelia. Taava ugguuna sinaatigut ingerlatippara. Lasererlu tiguaa. Taava tassa pikunnga seqersissavaa softwareminngaanniit tigunikuusaa. Taava aappaa tassa taanna arsarneerpalaartunik ilusilersuisussaq. Taanna uanngaanniit aqussavara. Taava aamma taanna software aamma taanna assinga ingerlavoq ukua mærkeqatigiikkamik, meqqeqatigiikkamik. Bærbare marluk atorpakka, laser marluummata, immikkut ilusilersuisussaammata. Taava aamma immikkut iPadimik ingerlanneqassaaq nipilersuut. Taava aajuku soundboxit. Uku soundboxi iluaqutigamik sivisoorujussuarmik batterimik ingerlasinnaagamik nipigipput. Taava immikkut tamarmik attavinissinnaapput kabelilersuinngikkaluarluni. Taava aamma pingaartittorujuuakka uani suliami torertinniarsaralugu kabelerpassuaqarnani. Taamak kabel toqqortissavakka, inissereeriarpoq suliaq. Kisianni tassa uku stativimik inissikkaanni ikillugillu tassa immikkut tamarmik atalissapput. Taava iseraanni nipi sumut tamaaninngaanniit nipeqarumaarpoq. Taava tassa piareeriarpoq nammineq ingerlarujuuginnassooq. Inuit isiginnarunik, maannikuikkunik, taava takusinnaalissavaat suliaq uani. Inuusuttuaraallunga nipilersornuannaraara, nipilersortarnikuuvunga, taava nipilersortartut nuannaartorisarlugit. Taava ukiut qulit qaangiupput tamassuma missaani DJ-t aallartikkama. Taava tassani appisimaartarfikka tamakku qulleqakujukkamik. Taava aatsaat tassani tamakkua maluginialersimavakka. Siullermik ila nipilersorniinneq taanna. Kisianni makkua atortorissaarut taamani maluginialersimavakka. Kisianni sianigisaqarfiginagit kisimi ikiinnartarlugit allamik. Kisianni suliakka amerlatsikkiartorama uani Quluutius Event aallartimmalli. Taava aatsaat tassani paasinialersimavakka atortorissaarut suuppat, susinnaappat, aamma soqarpa, soorlu. Ila maani Kalaallit Nunaanni laserinik seqersitsineq nutaajusorujussuuvoq, soorlu. Maluginiarnikuuakka soorlu makku imerniartarfinni ilai atortaraat. Kisianni kisimi ikiinnarlugit taava nammineq ingerlatillugit. Imatut nammineq suliarinagit. Taava taakkua aallutilersimavakka suliaralugit nammineq isumassarsiakka annisinniarsaralugit. Taava tassa taanna soorlu assersuutigalugu tarninga arsarnerup akornanni. Tassa taanna taama pilersippara. Misilittakkat taavalu isumassarsiat aallaavigalugit. Aaqqippa? Ha? Sumut suli? Ajunngilaq taanna. Tassa. Inissippoq. Uani qalipaat tulluarsarlugit. Taava taanna qalipaateqartinnagu tassami qaqortuutiinnarlugu. Immaqa kissalaartoq. Immaqa pinnguareqqilaarumaarpakka tulluarsarnerulaarlugu arsarnererpalaartillugu qulleq qalipaataa. Tassa aajuna tarninga arsarnerup akornanni inissippoq, piareerpoq. Pissanganaq inuit aqagu isaaleriarpata. Ullumikkut sisamanngorneq Nuuk takornarianik ulikkaarluinnarpoq qulutarlu tikilluaqqusilerluni. Uku apisaalerpa? Hej. Hej. Welcome. Har lyst. Iserusukkussi. Velkommen til. Jeg forklarer lige om lidt, hvad det er. Ja. Først grønlandsk. Tikilluaritsi, una projekti suliaq ateqarpoq Tarninga arsarnerup akornanni. Siornatigut laseri uku atorlugit arsarneq assiginiarsaralugu seqersitsisaqattaarnikuuvugut Katuasaavani. Taava una iluatsinnikuuarput tassa isumatsinni qaninnerpaajusinnaasut arsarnerpaluttumik. Inuk peqataasinnaavoq, inup ilusaa. Taava aamma ugguuna inup ilusaa seqersissavaa. Kisianni marluullusi misileqqaarusuppisiuk? Tassa una suliaq immikkuullarequtigigamiuk imaattoq. Peqataasinnaagavit suliamut. Soorlu imatut isiginnaaginnarnagu. Ila taanna eqqaareernittut assiliiviup saavanukaruit ilusi aallaavigalugu ilusinik seqersitsissoq iikkamut. Taanna nassuiaakkuminataarami siullermik soorlu reklameerniarlugu, soorlu ima plakatit imaluunniit videomik takutikkaluarpara aamma. Kisianni ilai paasivallaannginnamikku. Taava taamaammat oqarfigisarpakka, uunga nikuikkuit paasissuaq suunersoq. Taava nikuikkaangama tassunga assiliiviup saavani siullermik paasiniarujoqqaariarlunga aalalerunik, aa, nå, uangaana. Taava taannartaa assut tiguneqarluaqaaq. Apeqqutaavallaarnani meeraanersut, utoqqaanersut, inersimasut, inuusuttuartut tamarmik alutorsarlutik nuannisaqaat. Aamma una eqqaarusuppara qangami turisterpassuit illoqarfimmiipput. Tassani isaasorpassuugamik turistit tunuleriiaarlutik utaqqisut. Aamma soorlu nunani makku allani aamma eventinik teknologiimik siuarsimanerugaluartut Kalaallit Nunaanninngaanniit suli imaallutik, wow, aatsaat taamaattumik takuvoq. Ilaaluunniit kontaktinik tuniorarlunga. Aa, Hamburgimi Tysklandimi takutitsigineq una attavigissavat, Tromsømi una attavigissavat. Taanna nuannertumik tupaallannaqaaq. Aamma taakku turistit akornanni tyskit angut utoqqaq nuannisarsuarami imatut qitigisalluni aalalluni. Saniani kalaaleq meeraq nuannisaqatigiillutik. Ila imminut paasisinnaanngillat oqaatsitigut. Kisianni imatut pinnguarlutik imminut paaseqatigiillutik qanoq ila pinnguarlutik nuannisarlutik. Taannartaa assut nuannareqaara. Soorlu kinaagaluarulluinnaq suminngaanneeraluarulluinnaq apeqqutaanngilaq uani tamatta nuannisaqatigiippugut. Uanga una suliarigakku takorloorpallaanngilaq inuit qanoq atussaneraat. Ila nalunngiinnarpara susinnaanersoq. Inuit soorlu ila qitillutik, pinnguarlutik ulikattaarlutik, assiliivik qanilleqqinnaarlugu kiinartik takullugu. Aamma ila ilimanarpasinngeruttortut soorlu imatut takuinnarlugu ila nipaappasittoq turisti oqaaseqarpallaanngitsoq paasileramiuk suunersoq imaaliorsuarluni. Ja soorlu taanna taamaaliortoq inukinnerani nipilersuut eqqissisimasut ingerlaarnerani. Taava soorlu kinaassusaa nuilluni ila taamatut inuk takorluugaanni inuk allanngorujussuarluni taamatut aalarujoorluni eqqissivillugu alutorsarluni. Aamma qitittoqarpoq, sumiuusimanerpa. Kisianni qitillaqqittorujussuaq, aamma misiliivoq, aamma torrattorujussuarmik inunneqarluni una laser seqersitsinera. Tassa una tarninga arsarneq akornanni takorluuinnarsimagaluarpara, maani Nuummi misilittagaqarlugu taava immaqa illoqarfik allani taamatut misiliillugu. Kisianni ukua turisterpassuit isaammat alutorsarlutillu nuannarillugulu taava oqaqattaarama, uungassaatit, uungassaatit, uungassaatit. Taava piumassusineriasaarpunga una suliaq ingerlateqqikkusullugu taava misissorlualaarlugu imaassinnaavoq aamma nunani allani una ingerlakkiga. Kisianni aamma qujaffigerusuppakka Nuummi najukkami ataatsimiititaliaq Nuuk Lokaludvalg, tassa taakku uani aningaasaliisuummata taavalu Katuaq uani ineera atorsinnaagakku. Taakkoqanngitsuupput una suliaq ingerlasimasinnaanavianngilaq.